Uphulaphule idiski yoluntu kwi-Uluntu FM. Idiski yoluntu kwi-Uluntu FM. Alright ke mphulaphuli, maniphinde nithathe lithuba ndikwamkele. Welcome back to the show right here on Uluntu FM. Namhlanje ke sithetha ngomnyhadala omkhulu wezemidlalo ozokudibanisa ulutsha jikelele kukisoka kunye ne-netball. We are talking about Iludalasi Easter Tournament, an exciting community event that will take place during the Easter weekend. Let's see kuye. Simandwendwe ke olubalulekileyo namhlanje. Joining us on the line is one of the organizers, uVusi Kaxodi. Vusi, siyakwamkela tata ku Uluntu FM and welcome to the show. All right. Okokuqala Mavusana, please tell our listeners apha Uluntu FM intobana what the Ludalasi Easter Tournament is all about. Ingantoni le tournament, iqale njani kwanye ifike njani le ngcinga kwaye yintoni injongo yayo? Okay futhi. I-tournament ingcinga yakho kukujonga ulutsha nendlela sekuphilwa ngayo ngoku. Also looking at i-crime rate kwindawo zethu esihlala kuzo, which is ngoku sijonge uDalasi ilali ezalwa kuyo. Sabona abanye bethu endanga zethu zisebenzisa kakhulu iziyobisi kuba ngayibeka kanjalo. Yeah. Into enobakhupha endleleni sayibona uba i-sport into enobakhupha endleleni nento enokwenza unity kwi-community yethu. Yeah. Sifika kwindaba ye-tournament sifika kuba sifuna ukuqokolela ulutsha silufake endleleni babe nento yokwenza ngenxa yokunqaba kwemisebenzi. Babe nento yokwenza ezi-sport. Yeah, I know. Inhle Mavusana, inhle hlo, inhle kakhulu. Usathetha ke ngento yokwenza Mavusana. Ndifuna ke ngokusixelele njengoba sowusitshilo ba kukhona le tournament. Ungasixelela wena Mavusana bana when exactly the tournament will take place and izawubanjelwa phi ukuze abantu babe nolwazi bakwazi nokuza bazoxhasa amacala wabo. I-tournament izawubanjelwa eDalasi futhi ebaleni. Abanye bangalazi abanye bangangalazi kodwa ke xa uhamba eDalasi usiya ngabokhwanyana uzalibona ibala izabe inge-3 to 5 ka-April ngezantsi South Africa. Ngala ngo-9 PM i-tournament phaya sabe sinayo ke i-netball, sindele uba ne-netball, sibindele uba nesoka. Wonke umntu ezoveza isakhono sakhe and sibelieve that akhona amehlo angabona izakhono bakwazi ukuphuhla abanye abantwana. So izabe seDalasi i-tournament ePort St John. Isoka silindele iiteam eziyi-18. Iwina ke siyaphumelela izawuhamba ne-10,000. Sure. Yeah, undibethe emlonyeni Mavusana kuba bendisazawubuza kakuhle into bana siyayazi ukuba le tournament iza kuba nkulu. Benzabuza into bana how many teams will be participating kwi-soccer and how many teams will be participating kwi-netball. Bungakuthi nje kancinci Mavusana umzuzu nje. Okay manje. Kwi-soccer silindele iiteam eziyi-18. Netball silindele iiteam eziyi-8. Tournament. 18 teams kwi-soccer na 8 teams kwi-netball. Kumphulaphuli Mavusana, kumphulaphuli wethu omameleyo ngokwi-Uluntu FM, mhlambi ke bafuna ukuthatha inxaxheba. How can they register ke ngoku and what are the registration fees for lamacela sowabalile both kwi-soccer na kwi-netball? Ukuregister i-team kwi-soccer masiqale kwi-soccer futhi kwi-soccer uregister yi-R1,000 joining. I-R1,000 joining fee kwi-soccer. So ka ufuna ukujoyina uyaconducta kwi-number ezikwi-post which is uqale ngenumber yam 083 875 8456 ndiphinde 083 875 8456
uphinde uzama futhi number kaBonani engu-063 yeah 8309 yeah 063 83 8309 ungasibamba kwezo numbers for ukurejista sizakunika i-details zokufaka i-account, sizakunika i-account number where uzodeposit yakhona imali before imini ye-tournament. Hayi inhle Mavusane. Before ndiza kuyeka mntakaqodi, njengoba sowushilo bazi zi-18 team ezilindeleyo kwisoka zibe sibhozo kwi-netball. Ndifuna nje ke ngokukwazi into bana ingaba zikhona namhlanje ngaphandle nje kweteam ezizowina ubuthethe nge-10,000 rand khange ukhankanye into ka kwi-netball into bana kwezi team zisibhozo uba unumber 1 uyaphumelela uzawufumana malini. Kwaye into bana zikhona nezinye awards Mavusana ezingalindeleka, umzekelo into ezifana ne-player of the tournament njalo njalo nezinye izinto zikhona into ezinjalo mhlawumbe esingazilindela kule tournament. Ewe khona into ezinjalo. Nditholise ungasho ukuba imali nenokufinyelelwa yi-netball. Amaqela e-netball eliwinileyo lazintshatsheli lohamba ne-2,800 rand. Intshatsheli i-player of the tournament nayo sijonge uba siyivuze ngento esiyivuza ngayo. Yeah. Abala netball nakwisoka ukukhuthaza. Player of the tournament khona i-prize for yona kwi-nasa zombini, kwi-coaches zombini. Mavusana maninzi ihlo lamacala wesoka niwalindeleyo apha. Now awumnye umuntu mhlawumbe omameleyo ngoku ngaba amadolo anzima nobana 18 teams unumber 1 afumane i-10,000 rand akazubakho unumber 2 mhlawumbe nonumber 3. Ukhona msasazi number 2, ukhona unumber 3, of which unumber 2 sebenze ukuphazamiseka kancinci. Okay, make sithathe nje sokuqala nje evenkileni ungalungisa imicimbi yakho Mavusana. From the heart of the community to the soul of the people, this is Uluntu FM, your voice, your station. Right ke mphulaphuli sibuya kanjalo ke evenkileni njengoba benjilo uphulaphule Uluntu FM ungasilandela napha ku Facebook @Uluntu FM ukanti ke benjilo nasemnxebeni sibambe omnye we-organizers zeLudalasi Easter Tournament lowo ke nguvusi kaQodi sinaye ngoku apha emnxebeni. Mntaka Mavusana ubusasixelela tata nge-prizes zesoka siza kuqukumbela udliwanondlebe lethu. Okay mntaka, i-prizes zethu zinawuhlobo. Number 1 wethu i-10,000 kwisoka. Number 1 wethu i-10,000. Number 2 5,000. Then kube khona i-third prize yethu ezoba yi-2,000. Kwi-netball number 1 wethu oyi-2,800. Kube number 2 wethu oyi-1,600. Asizuba naye ke u-third place kwi-netball. Okay. So i-joining fee ye-netball andikhumbule msasazi ndiyikhankanya. Joining fee ye-netball izawuba yi-700 i-team nganye. Okay. All right. No, inhle Mavusana because into ethandwa kakhulu ngabantu kwi-tournament into edibe namabhaso phakathi so xa mahle ngolhlobo no inhle kakhulu Mavusana. Ndizokuyeka Mavusana enye into ebaluleke kakhulu ngaphandle kokufumana imali nentoni kule tournament into ebaluleke kakhulu ukuba i-tournament iza kunceda abantu abatsha. So ndifuna ukwazi apha kuwe Mavusana ndiza kuyeka ihloba how important is the tournament in keeping abantu abatsha active and away from negative influences ezibuthetha ngazo ibaluleke kanjani lento? Usagcine nje lo mbuzo lowo Mavusana bendikeke ndandwendwela phaa kwikhasi lenu Facebook Ludalasi Easter Tournament kuba belungiselela udliwanondlebe ndafumanisa into yobana phaya ninayo ndingathi yi-free registration giveaway for one lucky team. Ndiyabona kanti ndikazi ukuba mhlawumbi ke kwi-position e-right uba ungasicacisela ngayo noba i-team ingazibona seyingena kulo mnyhadala mahala ngokuba yenze ntoni mhlawumbi. The tournament
tournament yethu tournament esijonge uba yini into ezokwenziwa ngoku ibe iyaphela sijonge ukuphinde iqhubeke. Yeah. Ukuqhubeka kwayo kuthi ukuthi iintshatsheli zayo ngoku xa siphinda siqhubeka kwalapha enyakeni sawuthi masithethi xa siphinda siqhubeka iintshatsheli zizawungena mahala itournament. Ukukhupha mali. Yeah. Also umbuzo wakho msasazi okusithi ibaluleke njani le tournament ukukhupha abantu abatsha bagcine be-active and away from the negative influences? Ewe ibalulekile msasazi ngoba kaloku ulutsha kulaa nto bendike ndayikhankanya yoba kule mihla nezinto ezi-negative which is including iziyobisi nezinye izinto so ukunqanda i-crime kubalulekile uba sidlala ispoti sizithene sifithi kwathina ezingqondweni sibe nento okwenza and also nabantu abadala abazithengisela izinto zabo omama bethu abathengisayo bakwazi ukuya emalini bafike bazuze nabo kwibhizinesi zabo. Ukubaluleka kwale tournament asijonganga nzuzo kwelethu icala kodwa sijonga ukuba kubenefithe community basekuhlaleni. Sijonga ukuba kubenefithe umntu omncinci nomdala, abantwana babo bukela ibhola koobhuti babo bezokhula benamaphupho nabo beyibona uba iyangaphi. Abanye bethu banamaphupho but kunzima ukufikelela phezulu. So inonceda le tournament mhlawumbi bekhona amehlo azoba khona phaya bekhona abakwazi ukunyulwa baphume kwedlala kwindawo ezingasentla ufezekeka amaphupho wabo. Sure. No, Mavusana, masibulele man. Amazwi nje ogqibela Mavusana, what message would you like to give to i-team mhlambi that are still thinking about ukuregister kunye nabanye abantu mhlawumbi abafuna ukuzoxhasa? Ungathini kwi-team nje ezimameleyo ezacinga ngokubhalisa, ungabakhuthaza uthini? Ilakha uyazi uba ibelezi imi yakho ungenza nayo uzoparticipate. Ilakhi is not about ukuwina the 10,000 somehow it's about wena neteam yakho mhlawumbe ngoba khona iplayer kuwe enogula nawe uzuzinge ngomso uba iteam yakho ibeneplayers ezizathathwa noselekthwa zayaphi. So sinocebisa ke ngokuba abafuna ukuxhasa benze kangangoko. And also bajonge nendaba ye-date, bajonge indaba ye-date bafike ungakavalwa, bafike uthango lungakavalwa singababhaleli ngaphandle ngoba inamba ibala laseDallas liyaziwa ke kakhulu, laziwa nangeteam yaseDallas eLusuthu and uba yaziwa isajonisi yaziwa emthatha yasokwindawo ezininzi. So ndizama ukuthi abantu bawuthi xa besiva mhlawumbi ndiyaqiniseka abasimameleyo anoba nomdla ukuya kwela baba Lusuthu. No, Mavusana, masibulele kakhulu wena bafumani ngokuba nathi namhlanje ku-Uluntu FM. And to our listeners, remember the Ludalasi Easter Tournament will take place from the 3rd to the 5th of April. Njengoba setshilo Mavusana. Siyabulela kakhulu Mavusana man. Ngethemba lokuba yonke into namalungiselelo, yonke into izohamba kahle. Kodwa ke siyafuna ukuthi sizawuphinde sikrwece wena zibixesha lihamba okanye namhlawumbi emva kwe-tournament just to check into bana izinto zihambe kanjani. Ngalo mazwi ke sifuna ukuthi siyabulela kakhulu Mavusana. Makubulele mna futhi makubulele mna. Inamba siyifakile bazasebatsho bandifowunela abantu nginisekile bayifumene inamba. Imessage yami ekugqibela ebantwini ndizame ucango olungakavalwa sishiyeke nale nyanga bayithethi siyagqiba ukuthatha i-registration siyagqiba u-registration team. So mazezi team kangangoko asiavoida laa nto ke kubebhidini ezizofowuna nge-1 nange-2 or nange-3 ngoba bekulate for uba zingadlala kuloo tournament. Sasa singexesha lakho nangula mntana. Hayi ke Mphulaphuli uzivele ke lowo ke simbambe emnxebeni ibinguvusi kaQodi nomnye ke oyi-organizer ye-tournament ezobanjwa lapha eLudalasi ngomhla wesithathu ukuya kumhla wesihlanu kule kaTshazimpuzi April velowo 2026. Zonke ke inkcukacha uzichazile, ungathi ke ubandwendwele pha kwikhasi labo lika-Facebook Ludalasi Easter Tournament. Ukanti thina ngoku make sizame nje ukusela amanzi. Sweet to share. Enjoy.
feeling like I'm not giving you no space. I'm just afraid of those who are looking for your kind of sweetness to take. I ain't competing for you and I ain't running no race. Oh yeah. But darling, who wouldn't wanna take my place if they get a taste of the feeling of the love you made?